مو نمنخون قرتي إسرائيل تنقوفتي أبو نياتنيا هو قتاي الدنيا تنقوتو سيقلي أبو قتاي يا تنيا هو ربي صدادو تاي نياتم تاي يعني تي الدنيا تنقوتو خدتي فرقتان ساينسوتا وانتي خنا جلاجيس يا بوليس فرقتان هيوتا إسرائيل إيران كان دقي جلاجيس فرقتان كيسوما إيراني دايتتانا سيقلي دقي جلاجيس أبو تاي دانغانا ما سينتي ماري تركان في فرد إسرائيل تركان في فرد يا إسرائيل يا يرسالم لج ميتر كشون يرسالم ربين قرتي بيجتين يبازتك يا يرسالم لج ميتر كشو إيرانك إسرائيل كانوا أبو تاي جري درا ديمي في الراخدتني يا بون الرؤتا نما بيجتين يبوسكي نما تموتوكم بيتني فرق نما خنا تومي أسوج أوتي بر يا ربي سسل بسوخي سيقول يا ربي سك آني سوخي إيه صدقني بيتا غربو ماتيكا كالله كوكي توكوتو بر فنيان كان جلده إيغا أفاني فنياني تنقلا سبر نما تمخنا ميلا لا بيجتي بودر بر سلبينن تاني سلبتا بر أبو أبلو بوسكي دندا أبو أبلو همنك أبو أبلو صداتا مادا ويجاني خن نمني بكتوخن يا ربي قبرات تفيد غربو ماتيكا كالله توكوتو لمخي takkaan taluma dhalaa takkaa tolkee boskii tanatti gadi lekkisee namicha guddaa magaalaan guutuun sodaatu lafaan dhawa bar Israa'el tun araba kana gartee cidhaan kana keeysaa guurtee fixxeeti akka Iraan takkitti qofa keeysa cidhaan hafee jechuu akkuma gartee sheeyxaantichi opiidiyoo tana godhe gartee mi abbaa fedhe aangorraa kaasa sigale abbaa fedhe aangorraa kaasa akkuma opiidiyoo tana keeysaa cidhaan guuree sheeyxaantichi fixetti araba kana keeysaa cidhaan guurtee fixxeeti Iraan takkitti tana keeysaa fuudhuu dadhabde yaa boonurraa taa'e dura orihanii dadhaba hay eega gaa hunda dhaqe barba adurree tana yookaan bashoo ariitee hoggi hundaan geeyse bakka self defense jettee bar qarraa dhumaa macarrashaatti as garagalte yaa boottuma as garagalteen jettu هذا كل شيء والصاروق الحرب يا رب نسيجله عذاب الدنيا رد البيج أفان روتي يا بليزخي الله إجماعات أسقرقل تخابو إيران إسرائيل تا يعني أمريكان كدتي أوروبان كدتي أبو جرخنا جيديس هنقتي وتوبا منا هنقتي ديبني في هنقتي ديسن كاو أبو جرخنا نور رئيس تيجله جتين أسي وطالتيتما أمريكا وجي مرياتشو دي أنا أدبت تقول آمي دواء عربانا بخايتيتما وطالتي ديتي وانتبوتي أبو إيران قوبو يتيتما وهي جرجرتي ديتي وقينا ما خلان هوغنوتا ماتوتي غرغودا إسرائيل دراغتو إسرائيل وقي هوغنوتا ماتوتي غرغودا دراغتو چل جتتو متتيسه صلاة حضرتي حضرات النبيخا حضران كن إيران الرادو في بيخ دور أمانتين قدون دور بينوبر شيخنا حسيني في ورا حضراخنا جولنا مخوفو جلچ ارتياتو توي دي جتي أريدو تن أمو إدومتنا دفته ملي دوربر حضراخنا تو آنگوس كوا حضرا إيران كان خيسا حضرا بايتا شيخنا حسين قمو شيخنا حسين بيتني هدرا جانين هدرا خنا هندو قبت علاباسي فنفت بودرو علابا ديمتو تيجي على حرب من القضاء جارب نسيجي لولي توفتاني جا صوت انجر ريبر صوت هدراسي قبتيس ونفنفته مسجد دايته صلاتي بركانو تهنديكا أسيك أنفني بردلبسي في الرأول كامني يا لبو إيرانو مان دبتو خنم كودن درادو مريرو مان جتو جنة إجتك كانو وانت جلا چلالو وسما جنوتي أبوليسو خرساني في الدي هذا والصاروخ وزيرة الدفاع نمتيجا بيتو متر متكلا لا بيسيغل لا إله إلا الله بم
bam aboo warri duraan samii teenya gubba hayyama keenya ala waan bararanju yaaboo na fuudhigaa kun firratti albe kun firra fincaane juqudaa ziid وجغلا مزيد ميتركي شو ماديد ميتركي شو ماليد كان أفانا وانتي تنجان كان أي سنة خايتي نما تاين دبدوان تيسا تلوفا جانزي تدرم أصو درم تو أبسيتو دلاقو فاجان ربونو قيمة مايتو دلاقا نبرو زونة تتوفتو أو ماي جاد جاتو مبر اتسليف تيسي تا أصو درم تو أبسيتو زيالي دلاقو فاجان إلتي درمتي ويوبسيتي أبو إيران قيامان قبتي أبو أم قيامان إسي قبت أسچيتي إتشيتي بلانو مار دوف مار شاروك ميتركي شو شاروك ورّا مقات تبافتي خانا موسى شاروك يحيى ماري ميتركي شو جتي بر بومبي تنا مقات تبافتي قبدي إسرائيل سيالي إي ساميغا مدّمو غالي قال لنا البوجان سيغالي أما سيستا تنقف ويتنقف الدنيا نقوتون إسرائيل التديفتيتو ميديا نقوتون وما إيران قدو جرتو هاي ومالتو نقفت مالتو what's going on فرنجين تنتون أسجيت خوني تشيشيها بروفيسر خوني تشيشيتين تالا نمني جلادو بطنجرو دكتور أمريكا خوني ساينسين أمريكا خوني تشيشيتين تالا نمنو من جلادو بطنجرو هوجي ربي سيسالبي سوغي لال هوجي مسكينة روريفتي دبين سيد أمت أكنا تنافق على الشيطان تجمع ربين قرتي ديجا ورموتي نانقر رخا خنا مسكينة خنا ركسان أوليني قافة تشيسير أمت الباتي سرانشي تو وننو تجنوف تناسيقل أما نميتشي إيسا لك جانشي قافة دين قد دبر كميسا قرآن رابطي منا إيران جيجي تسلالو إيسا في دني بيتا غريكي في دني بر إيغا تشيفي غيامي لانا باسي غريك دا كيبر نياتا نيو خا أنغرتي سيغلي أنغرتي نتولتي وي مي مالتو نتوكا ميتر كشون نتو عربني قوتو كدوران بيرا جلا غلي شاهد وقوندي هوغي إيران بوم هاي تعال شوفتا يا حبيبتي الله هو وإيران تفي الحجر مطلوب هي بقى قافان جيجيرا بقر سيجلي أما كإيران أكنا ما خبالا لو تجارتي جلا كشروكو سيجلي مدور كنا في الركابة شو هذا وإيران الله أكبر سيجلي بر عربا كنا إيران تون إسرائيل تون أمتا كنا تفتشو هيسا بياربا تنقوتو دروان إيراني كيسين جري يملي برغوية جهم موتي برمدو بيسانتو خوبا إسيتي غرتي إسرائيل أرى غرتي عذابني الدنيا اتبهي أكا إسين غرتي لنقد إلمان مسكينة إلمان جوليت اتكشو غرتي دجي مناچا چاب آجالا جولي فلسطين غورتي خانتي غرتي أرى غرتي من أجتماع جلا غورتي يعني قال خربي خفلسطين تو كربي خاسيبي تو إتيجي نغرتني يوسا يعني كوبت بينو سلاونو دندي ساوكي رفته بومبي نورت أرتا بينو ديرتي نوسي كف دمي سيقال خان الدنيا غوتو أجايب سيسه GPS وني جامخون سيقال GPS وني جامخون اندليدو إسرائيل كيستي أكميتي إسرائيل تكنولوجي ما أكمين إيران مي تكنولوجي ما أكمين صدركاتنا جيسي بكومة المامتي روفان دوس جانين مومال جانين قواساني توكو خانمي ايغو توكو خانهون دبير دبرتي أكميتي بكومة المامتي قفتو ما جرتين أمريكا ناسي ياديتي رومي ركنا جاني جرتي تم بريزدانتين أمريكا سينو بيتنت أفان عرباتين هذا والمشكلة الخلوة جانين زي قال عربني بكا وجي مدمتي سينتو أما ترامبي بكا مدم سوسن سينيتي اتشتاي مي مالي قانوني سيقال
qaanoo inni jechaa jira. So saniifuu laal namni hoggii muddame adeero namni gartee firraa nama dhorka. Firraa nama dhorka. Namni muddamee waan fedhan itti dabalanii si galee akka fedhan godhanii rakkisanii cinqanii aangumarra namni taa'u Itoophiyaa qofa Rabbiin agarsiise. Itoophiyaa qofa Rabbiin agarsiise. Saniifuu Iraan Arabeekhi namni gariin dubbii ahlul sunnaa fi ahlul shi'atti gaddeebiseeti haasa'uu barbaada. Dubbiin akkasii miti nama laa ilaaha illallah juunda gartee wanti caccabsitee daaraa gootee boodarra akkaanan salaataa jetti qiblaa'uu makkarraa jijjiiraa beetal maqdisi salaataa jechuuf deemti jechuudha. Cabinsi Iraan cabinsa nu hundaati jechuudha. Saniifuu namni hundi waliin dhaabbatanii nama miidhame rabbiillee waliin dhaabbata. Iraan gartee ni miidhamte. Obboleessoo hayyoota guutuu Iraan, saayinsoota Iraan, beeytota Iraan hunda ichi keessa maallaqaan nama bitteeti. Abbootii garaa tana faarsee bulaa bittee, faarsee bulaa Iraan kana bitteeti. Faarsee bulaan kun ichi taa'ee informeeshina kennaafi jechuudha. Faarsee bulaan kun ichi taa'ee informeeshina kennaafi. Saniifuu rakkina faarsee bulaan nama fiduu Iraan irraa arguu dandeessan. Nama kurnan san jeneraalotaa fi saayinsoota olaanoo san gartee namni duraa ficcisiise faarsee bulaa isaaniiti. Namni garaa jiraatu, namni garaa abbadu, namni biyya dura, namni saba dura garaa ifii duursu yeroo hunda akka nama godhu si galee waar Iraan irra bahetti isiniif adda bahuun ni danda'amti jechuudha. Ni danda'amti jechuudha. Namoonni keenya irra guddaan faarsee bulaa kana waan laaftu laaltan. Nama faarsee bulaan akka nama godhu hanga inni si keessa jira. Hayyoonni kun Oromoo jeeffidheeysa. Amma beeytonni Iraan, saayinsoonni Iraan, jeneraalonni Iraan ilma keenya, qaama keenya dabarsee diinaan nun kennuu jedhaniiti isa bira tattaa'u turanii warra dhoysisisan bira tattaa'u turanii jechuudha. Warra dhoysisisan bira tattaa'u turanii jechuudha. Saniifuu faarsee bulaa jechuun beeki diinni diina caalu faarsee bulaadha beeka. Faarsee bulaadha. Maaliif dadhabina kee beeka, cimina kee beeka, bakka diinaaf informeeshina kennu beeka si galee. Amma hangam takka faarsee bulaan hangam takka qabsoo Oromoo if duuba deebisee Oromoo burjaajiisee ummata Oromoo akkana godhe si galee. Saniifuu faarsee bulaan wantiidha. Faarsee bulaan hangam takka akka nama miidhu gartee wanni irratti arkuun gartee ummata Iraan kana irratti arkuun waanuma gartee wal naman gaafachiifnee wal naman gaafachiifnee jeetii yaadaa jechuudha. So saniifuu ta Iraan asumattiin dhaaba gartee Rabbiin nama dhugaaf dhaabbatu wajji jira. Warri ka injifatu namuma dhugaaf saba saatiif lolu, nama saba saatiif dhaabbatu, nama dhugaadhaan garaaf osoo hin taane saba saatii wajjiin dhaabbatuutu yeroo hunda injifataan nama sanii jechuudha. Itti aansuudhaan haala yeroo tajettuttiin dabraa jechuudha. Isin firii taayee dandaya laal sagalee walii ta'uun barbaachisa. Hamilee walii godhuun barbaachisa. Namni oggii mana hidhaa keessa jiru odeeffannoo harkata. Sabni kiyya maalirra jira? Maal godhu jira? Hagam takka sagalee naa tahaa jira? Hagam takka wal dhagayaa jira? Hagam takka wal jala deemaa jira? Hagam takka wal kabajaa jira? Dur caalaa arra wal kabaje moo arra garaagarummaan isaanii iddoo baay'atte moo arra tokkummaan isaanii baay'attee ji'eeti namni si qorata. Namni kun nama nuuf jecha, anaaf jecha, siif jecha abadan
ilmaan biyyan qabnen guddisu tiyyaa wareegame ilmaan kiyyaanaa gudda biyyarratti sirnarratti haanaa guddatanii jee ilmaan kiyyaa fi keetiif wareegama kennee jechuudha. Firii taayyee sigale shayxaanni namni gartee rabbiin darbee qabsoo Oromoo tanaanichi kaayee shayxaantichi kun nama faaruu malee yoo ati faarsee bulaa taate malee nama gartee yaadatti namanne jechuudha. Yaad malee akkuma Israa'el. Mootummaan tokko moohamee wanni beeytuun yaada dadhabuuni. Mootummaan tokko moohamee wanni beeytuun nama isa qeequ jibbuun. Israa'el akka taatu dhabdeeti qaallittii televiziina keessa teessee haasoitu televiziina afaan nurraa afaaniin us rabbi afaan si haa qabu jechuudha. Afaaniin nurraa us jetteeti qaallittii televiziina keessa teessutti bombii darbitee jechuudha. Hagam takka akka moohamte, hagam takka akka injifatamte, hagam takka akka yaada keessummeessuudhaaf, komii keessummeessuudhaaf qophiin teessee harkisiisa jechuudha. Addunyaan hunditti qofalte jechuudha. Nama televiziina dhawu. Nama televiziina irraa taa'ee haasa'u nama dhawu. So haqawwee harkaan qabne kunis akkasuma jechuudha. Mootummaan kun moohamee jira jechuudha. Nama qawwee hin qabne kanuma yaada haasa'u, kanuma yaada dubbatu gaafa dhooyte ati moohamaadha jechuudha. Yaada dadhabnaan moohame jechuudha mootummaan kun. So mootummaan moohamaan kun hayyuu keenya san akka qalbiin cabsine firii taayyee danda'a jennee nu hundinuu maatii isaa bira dhaabbachuun sagalee isaa ta'uudhaan maaliif qabsaa'ota biroo oomishnaa jechuudha. Yoo qabsaawaa kanaaf sagalee taane edaan Oromoo wal dhageesse edaan yooni nan du'ellee Oromoon na duuba jirti namni je'eeti hamilee horataa jechuudha namni. Saniifuu isin firii taayyee jecha sheer walii godhaadha. Warri ma dhuftanii assalamu alaykum jechaa jirtanii wa alaykum salaam. Kana salaamtaan jenne yooyya jenne amma haala yeroo jetti haala yeroo biyya teenya akkuma beekamu gaa hayyoonni keenya Jaawar Mohammad diinan gafee sabaa sablammii wali qabanii dheengadda